Selamat hari Minggu Madita Kadamang Dainang. Ala naing masuk maita prosesi tijang maita dengan tabi. Kita berdiri di tempat kita masing-masing. Hudul Mayita. Horas madihita salukna damang dainang. Marsaur mahita doho tuata di Bagasa Parminggo di Manogoton di pukul 11. Saat kami selamat beribadah ma doho tu sudah keluarga ni HKBP nama doho secara live streaming di Bagas Nabi. Ada orang sota puka Parminggota julu martang yang naho mahita di Bagasar Rohata. Amin. Mari dimahita siya buku di nomor sia ayat sada satu ayat dulu.
marhite-hite guarni debata ama, doho guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, doho guarni todi perbadia, na tungo palangit doho tanoon. Amen. Songono do hatani Tuhan Jehova, idama ahu apala ahu sadiri uso-uso sugot di biru-biruku, jalaluluaku nasida, songon pangalului ni parmahan di punganna ganup ari, uju di tonga-tonga ni biru-biruna akan nama pari ibana, suang songoni ahu mangalului biru-biruku sogot, haleluya. Yang mahita, ale Tuhan debata para sirohan na sumurong, mauliati marohan nami tuho, ala di jauho hami tu pakrimon di hanguluan sa leleng ni leleng na, sa ilehon matodim tu rohan nami, asa margogo hami mangalo hisap-hisap ni rohan nami, jala asa hulului hami akan na di banua gijangi, pergogoy mahami manaluhon sa luhut, nanaing mangabat kami tuhasonangan, say pagad dahaporsyaon, pakirimon, doho pamapuonon ni rohanami, asamona kami di ujung na, laho majalo tupal ihami di jolom, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Amen. Mari demeta. Tangyon hamuma pati ni debata di mingguta sadarion, ima sian pati parjolo sahatu pati pawapaton songonomma. Ahu do Jahoba di pati parjolo, ahu do Jahoba debatam nina debatata, dan jadi marakop ahu bahenommu debatam. Pati paduahon, dan jadi ganaonmu jaladang jadi sumanommu, manang ahana di benua gijang, dohot na di benua tonga on, rodi na di bagasan aik, na di torun di tano, yang go tunggabi si sobaon, manang siuluan. Pati patuluhon, dan jadi dohonon guarni debata, yang go soture dalanna, ay hona uhum na do sugo akan na marsineang di guarna. Pati pawapaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dinonom ari ma ulahamuna sa siulaon muna, alay anggo ari papituhon ari paradianan ni Jahoba debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi pangisi ni hutan ni halak na mangibati hutam, ay dinaonom ari do ditopa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasasina, dungi maradia do imana diari papituhoni,
Dibahen ido ubahen na dipasu-pasu debata Jehoba ari paradianai jala diperbadiai. Ido saatna rap martang yang mahita laho mangido gogo laho mangulahon patitnai. Ale Tuhan debata sai pergogoi mahami mangulahon naho barto patitni. Amin. Are demeta. Tapoduk marohata tatopoti madusatta diadopan dibata martang yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalan nabonar, parasi jala partalup ni roha jalan nabasar doho. Saya marpangulahi marohami dahami, dibahen saya sama sudido sanami. Dengadong nahupangasaho kami dukon asini roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo na hupangasaho kami tujulom. Dibahen pasonang jala apuli mahami akan na hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabigi mahata baga-baga taringot tu hasisan ni dosata. Alani pangalaw siyotta do ubahen na tertulang Kristus. Jala binahen ni hajaharotta do ibana mabugang. Ape tu ibana pisang-pisang parhitean ni hasonangata. Jala binahen ni bugang na malum itahilala. Hasang hapon madidibata na digijang. Amen. Mari demeta. Jesus bering audison,
dosaku dibantu haki, mana kau dibantu warnai, kogodo di lehotu haki, Hatan idibataan nagabe turpu epistel di minggutta sadarion ima surat ni apostel Paulus tuhuria Efesus bidu onom mamukkamai ayat 21 sahayat 24 tajahama margati sorin jala diai perpudi rabhi tamajaha alai pabuaon ni sitikikus do tuhamu saluhut nai asa dibotohamu namasa diyahu rodi ulauku ai ibana do dongan na hinaholongan jala parhobas haposan di bagasa Tuhani. Dame madiak kadonga do holong ni roha rapon haporsiaon sian di bata amai nang siat Tuhan Yesus Kristusi. Asini roha ima madongani saluhu akan amarsihohot makaholongi Tuhata Yesus Kristus. Ido sahakna martua do akan natumangihon hatani di bata jala nau peopsa. Amin. Taha tidakkon maha porsiottai, songon nahina ni tidakkon ni dongata sa porsiao di sado portivion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumapalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasedai, imana ni tibuhon di si Maria, nagabi-gabi asiaton di perbadia ada orang suabubuhan. Ido Tuhata natumaun na bernit di panguhuman ni silatus. Namate terpajal do ibana di hau pinarsilang. Natua tu banutoru dong ditanom. Namulak mangol di hari patuluhon. Namanai tu surgo lau hundul tu siaman di debata Jehovah. Amanai pargogo na satu dosani. Disimai bana pay mamulak sugot tano. Manguhumi halat na mangulu dohot na mate. Au porsea diton di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria atau panila Kristen akan na badia, dohot desa sani dosa,
doho diatai namando mula mangulu sogok dan ini halak nong mate doho dianggol luan na sora sudah. Amin. Kor amahuria.
Tapi kema titing na masa di uriata. Titing di HKBP Stoyo, Resort Stoyo, Minggu tanggal 10 Juli 2025. Napar julu, goar do topik minggu. Goar ni minggu ta sadarion 5 minggu papaton dung Trinitatis. Do topik minggu, maka haolongi debata jala manangihon suarana. Napaduahon tik-tik parbagason. Tik-tik paduahon. Naeng majalo pasu-pasu pardonga sarepioma Pandita Maleaki Dwi Putra Toga Torop SSI Manang Teol anak Niamata Pandita S Toga Torop Tubudinata R Boru Siregar Ruas ni HKBP Stoyo Resort Stoyo Sektor Cipinang Asem Dot Orwana Pandita Retno Septaudina Manik MTH Boru Niamata Situa AM Manik Tubuh Dinata S Boru Sinaga Ruas ni HKBP Damer Bor Hataim Baru Resort Padang Sidempuan Distrik Sada Tabaksel. Pamasu-masuan di hari Jumat tanggal 10 Juli 2025 di Gereja HKBP Stoyo Resort Stoyo masuk pukul 8.30 WIB. Napatuluhon Padidion Nabadia Sadario dari Minggu tanggal 10 Juli 2025 di ibadah pukul 8.30 di Patupa Padidion Nabadia tu sada dana Imana Margoar Kemala Humari Siregar Boru Nyamata Deden Juvenov Siregar Dohot Inang Sadrina Oktiana Sianturi Sian Sektor Parsirahan. Napa paton mutasi pendeta. Sadarion dari Minggu tanggal 10 Juli 2025. Hopartu SK nomor 5 Opat Sia garing PDT garing SK garing 05 garing 2025. Di pada pukul 10 sada Nani Uluhon ni Pandita Albert Manalu MSI. Di Patupa mutasi pendeta Esron Ambarita Nagabi Pendeta HKBP Resort Nagojor Distrik 24 Tanah Jawa. Di Sudi Pasatot Tado Talikasi Marhiti Amplop Tujulo Nilanggatan si Pasatot tu Pendeta Esron Ambarita Songon Hamaloteot ta saliling marhubas di HKBP Stoyo Resort Stoyo. Lasma Rohata Lao Pasahaton. Hobartu SK nomor 540 garing PDT garing SK garing 05 garing 2025. Pendeta Ragima Hasiani Sitopul diojakon gabe pendeta fungsional di HKBP Stoyo Resort Stoyo. Acara temu pisah di Patupa di hari Minggu tanggal 10 Juli 2025 di HKBP Stoyo. Dung sipul permingguan diuduti acara Ramatama di lantai 4 ruang serbaguna. Imana ni dohoton ni parhadu dua halak perwakilan ganup sektor, dua ganup kategorial, dua ganup paduan sara do tim 2. Dung sipul tiktingon begiota do madok kata pertandingan siangot perpisahan sian Padita Esron Ambarita. Napalimahon Konven Pendeta HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Di hari Senin tanggal 14 Juli 2025 di Patupa Konven Pendeta HKBP Distrik Walu DKI Jakarta di mana perjulu tu pelayanan penuh waktu dor keluarga. Napa duaon pendeta pensiun dor keluarga. Napa tulun Ina Sarfat HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Maringanan di HKBP Resort Jatinegara mulai pukul 10 WIB 1 selesai. Apa onopon ulang tahun paduan suara Eklesia HKBP Stoyo. Sadarion dari Minggu tanggal 10 Juli 2025. Ulang tahun paduan suara Eklesia HKBP Stoyo pas 10 tahun
Dalam rangka ulang tahun ini, paduan suara eklesia dohot do makobasi di ibadah pukul 8.30, dohot ibadah pukul 10 sadawib. Songon hari tahun kur dohot papungu pilihan. Napa pituhon partangyangan sektor. Di hari Kamis tanggal 10 Juli 2025, patu pauni huriata do partangyangan sektor ima di sektor perdatam. Nama jabui partangyangan ini ima keluarga Asian Ipar, Borussia Turi, dor keluarga Ocean Turi, Boris Turus, maringanan di lantai 4, masuk pukul 10 sia 30 wib. Napa duaon sektor Kalibata, nama jabui pertangyangan ini ima keluarga Nyonya Marbun Boru Simamora, dor keluarga Nyonya Nabi Tubulu Boru Saragi, dor keluarga Sihobing Boru Silitonga, maringanan di lantai ruang serbaguna, masuk pukul 10 sia 30 wib. Di sektor Ciracas Cipayung, nama jabui pertangyangan ini ima Situa L Marbun Boru Sitorus, alamat Jalan Buni Sada Kapling nomor 8, RT 5 RW 8, masuk pukul 10 sia 30 wib. Napawaluhon surat pabotohon sian epurus HKBP. Obartu surat buah sian epurus HKBP, napabotohon huhut mengajak sudi ruas ni huriah HKBP asa malajutun pendidikan tu Universitas HKBP Nomensen Manang Huahen Medan, dohot Universitas HKBP Nomensen Pematang Siantar. Napasiaon lowongan tenaga administrasi keuangan di Huria. Dibutuhkan sahalak tenaga administrasi keuangan dengan syarat umur maksimal 35 tahun, tamatan di Tulu administrasi keuangan Manang akuntansi, mampu menggunakan Excel, Word, dan PowerPoint, pengalaman kerja minimal 1 tahun, lamaran buima di Pasahat tu Sekretariat Gereja Manang tu Bendara Huria HKBP Sutoyo. Batas penerimaan lamaran saat tu hari Minggu tanggal 10 Juli 2025. Dapat 10 kursus gratis piano dan organ. Saderion Minggu tanggal 10 Juli 2025, pendaftaran parpudi kursus gratis piano dohor organ turuas ni HKBP Stoyo diutamahon dong menguasai not balok narahubung agen Tampu Bulun napa 10 sadaun sumbangan di jaloro sumbangan sian keluarga es butar-butar boru pardede sian sektor Halim bunga altar di hari Minggu tanggal 10 Juli 2025 songon hamolotion di Hai Pason naung pinasahat ni tuhatta tu keluarga nasida. Lau pasai kopot titingon bui mata jaha di titing cetak dohot barcode naung di patu pahuria songon ima sahat ni titikta sadarion.
Sapara di Marwata, Pasahato Piliata, di Bagasan Lasneroha, Uhu Mahita Sia Marede Sia Bukwede nomor 202 ayat sada doh udutna.
Dameni di batana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita salutna kamang kainang. Adorakso tatangihon hatan itu hata. Unedora hupatadaho satokin diriku. Ala khobar tu napaborhaton. Dohot napaujakon paditata di bagasatikion. Di Leona Mata Presesta, Preses Distrik Walu DKI Jakarta, amang padita uluan nenggula partikiano tuhami. Lako manguluhon ulonon tinulupannya mata padita resota. Auma padita Albert Manalu. Natongom mangulan waeng di HKBP Resort Pondok Kelapa. Dan apalah daus yang ingat tahun. Inata tongdo partohonan Bibil Fro di basa-basa utuhata dihami opat danak tulumai paropuan sada bawa nunga sada marhasohotan boru tumarga pasaribu jalan nunga sada pahoppu nunga marumur 3 tahun. Laos di bagasatikion ala dangarok partikian di doh patadahon na matapadita o Prancis manukalit imadongan na di paborkat amat tapa preses lau makubasi ulau sadarion atik pe tong do mantan sianon da sida. Jadi marhite-hite ima ala surat penugasan dosen amata preses alanya kaulau na maragami sahat ma tabi ni amata preses tuita saluhutna langsung nima sian kami nuaing di bagasatikion sahalinai horas madihita kamang kainang hatani di bata barita nauli di bagasan minggu tasadarion apalah di minggu napaupaton dung Trinitatis dipakulingi hatani Tuhani hita di buku natar surat di buku Musa napalimakon bidutulupulu Mamuka maisian 15 sahat rodi ayat 20 5 Musa 30 ayat 15 sahat rodi ayat 20 takas mata pai hutihut songonom madidok idama nungahu papiliton tuho sadarion hanguluan dohot hatuaon hamatean dohot hamagoan au matutu madoko sadarion ikon haholongamu jaho bade batam jalamar parange diaka dalanna huhut mangaradu tiaka patikna aka aturanna dohot uhumna asa panguluonna ho jala patoroponna ho jala pasu-pasun di jauh bade batapo di tano sitopotomu nuaing bay partaliammu alai tuksura marbalik roham dangoloho manangihon lamoloho elailaon marsobat waka di batasi liban dohot mangolo yakai na pabotoho kian maau tuhamu sadarion ikon magosi tutuhamu jaladak tagamu lele kamu mangulu di tano si topotomu duk taripar Jordan bain partaliamu juwoku masadarion langit doho tano gabe si tidangikku dopak kamu babua naung hupapiliton tuhamu hanguluan dohot hamatean pasu-pasu dohot toru-toru di baini pilit mahanguluan ni asa manguluho doho pinopar musugut asa haholongamu jahoba di batam jala tangihonommu suarana jala marsilohot roham tu ibana ai ibana hanguluammu hian dohot napagijang umurmu asa
totok ko maringat di tano naung ni warihon di jauh bahia tua kopum tua si Abraham si Ishak doho si Jakob naing lehononna tunasida ima yang go sahatna akamangkay na nga palaubo panidangion ni punguan kor eklesia tenakining eklesia do na patubigehot tu hita sada panidangion taringot tu nama milit hanguluan songod dimulanay hatan itu hata di bagasat tikio tu tonga-tonga ni bangsona marhite si Musa na parata-rataho pajuwod at pamiliton di bata na sida adorak sotipak na sida sahat tutano bagabagay. Hobar tu history di pardalanan ni bangso Israel adorak sotipak na sida sahat tutano bagabagay ima tano Kanaan di paluhut si Musa do siapa paran si Jakob na 12 akan na tumunggane akan na tumua songon hataridan ni baga-bagan di bata lau mewariskan tua kasudut na poso adong maya kana seorang di bagasa perdalanan saliling 40 tahun na sida bukdung buka setan Mesir dohot tua kapartikian na naing ro yadung sahat na sida tutano Kanaan sugut gabe sada panidangion hapor seaon taringo tu pabainan ni debata di bagasan nguluna dak pola godang di pangidohot debata sia tonga-tonga ni bangsoi alay songod dia do nasida lau makanguluhop pabainan di debata na mangaleu jaminan tuak kapartikian na mangihut. Tuhan hanya menggambarkan bagaimana masa depan anak-anak cucu mereka, keturunan mereka setelah mereka didaulat menjadi bangsa pilihan nantinya setelah mereka memasuki tanah Kanaan. Alanido di parata-rata si Musa songod dia pabainan di bata di tonga-tonga di pajuwon nasida dohot di proses habubukas nasida proses haruruar eksodus mereka keluar dari tanah Mesir yang sesungguhnya itu bukan karena kekuatan atau kemampuan mereka tapi itu adalah soal bagaimana keberadaan Allah yang setia. Khobar tu baga-baga dohot warini di bata mulai si anopungna si Abraham, si Ishak, si Jakob. Alanido asa mula kerata aha nani warihon di bata dimulanai gabi boy mai sulu-sulu gabi boy may palito ay gabi songopuda na manotong may di tonga-tonga di gulung di bangsoy yang jauh bahkan mungkin berbeda dengan bangsa yang lain karena mereka benar-benar didaulat menjadi pilihan Allah dan pilihan itu juga yang ditawarkan Tuhan kepada mereka bagaimana Tuhan memberikan 2 pilihan sejak Tuhan memberikan kesempatan melalui Musa keluar dari perbudakan ini. Siani maun Muse di parata-rata si Musa. Idama nunga hupapilito tuho sadarion hanguluan dohot hatuaon hamatean dohot hamagoan. Sasitong na kamang kainang molo tapay hutihut nang dibarita panopao pe dung dito padibata si Adam dohot si Hawa rumang na boido hirasa rupa dina ditawar hot debata tu si Adam laho mamilit aha na pinaredi ni debata di tonga-tonga ni porlahi hati-hai
asa marhitei boy ibana manat songondok ne tua-tua. Manat unak tertutup. Jamot unak terrubung. Alani di leo di batado adong hau hanguluan, adong hau hamakoan, naikon si jaga hononna, unang gabi mati ibana alani hisap dohot hagiotna. Artinya Tuhan tetap menawarkan bagaimana manusia itu berjalan bagaikan tangan kiri dan tangan kanan yang sebenarnya menjalankan fungsi masing-masing walaupun dalam satu kesatuan. Aidi nguluton kelengkapan dui kesempurnaan dui. Alai boy do nape kesempurnaan ini mendominasi di nasa luhut jala makilala dan berfungsi dan adong guna di nasada. Molo laut sautok ki pangatusyota tu nilai ni si humisik manang hepeng natongot tasakuin waing kesempurnaan nilai uang molo tasakui do 5.000 manang tasakui harga 10.000 asa si toke pengi kon nasarupa do 10.000 sabalik iko 10.000 naik sabalik dan boy 5.000 manang 50.000. Artinya dunia ini selalu berjalan bagaimana kebenaran dan kejahatan selalu berdampingan. Dan di dalam inilah sebenarnya orang-orang pilihan Tuhan jangan sampai terjebak. Bohado asa di boto ibana babiliton nadinggan dohot narowa. Unang do ala dihagiot ulan dihagisap-pisap keinginan-keinginan yang justru mengitari akan adong di bagasan nguluna gabe salah memilit ide banda ido akapat dibisuk madok hidup adalah sebuah pilihan mula dong aka keluarga na usaha tu saur matua manak sari matua di haum perdalanan ninguluna atik penian konotasi ni sari matua do saur matua tu namoding do alairak pola salah di bagasa perdalanan ninguluo di hita akan namadalani area ninguluta manaili hita satu kitupu di songo dia mapar rumah taung kota moloboi hita nuaing marumurbe ono 10 tahun tu gicang amata do inata tentu naung adong do sada pengakuan panidangyo di nguluta songo dia mahita sehidup semati ninna atik pejarang do berita na sehidup semati sehidup dia bisa tapi semati berbeda molope saya dong alai mungkin permatena pe alani fenomena mara kala bencana do tak kala nasing alai takas berengota moloboi di luas ni batahi tanoi ngama tua mangunu rupi amata do inata totudo na ditopang do natawariho di mulanai molotado jo tu si haposon ditiki mengariri manang pekadido pedekado do istilahnya kana poson waingon aima jaujungna tadalani mai manangah na masalah siroha daga dong be padilian salah memilih dua ho ai memang dakohian itu do omakku gabe helana dakohian itu do bapakku gabe parumena tapi kita memang salah menadaru najulu adorak posoho memang terburju-burjuh tu seribu macam cara ibeko pendekatan tu HP terhirimau, dak kupikir songoni pangalahom. Ngabe, saya disomah hita. Jarang tuh. Karena kita memiliki keyakinan, kalaupun mungkin keterbatasan kita soal memilih. Tapi sebagai orang-orang yang percaya kepada Tuhan, Tuhan telah mempertemukan itu. Adanya telapak tangan kanan dan telapak tangan kiri bertemu dan menjadi satu kesatuan. Itulah pilihan. Alanino di bagasan nguluon ikom manak do. Unang do. Songonan do nya kapan dibisuk. Baditiki segar. Manang ditiki uli. Manang ditiki boy dicicipi dinikmati. Ba. Disima. Takas holong ni rohana.
Alai mau lurungdo nga amulai bimetue. Dangarong bisi hirimon. Tinggal homon sehingga seperti yang dikatakan orang bijak habis manis sepah dibuang. Ido bana songoni penelitiannya kapan dibisu bahwasanya memang dunia ini digambarkan kepada satu ketetapan, satu ketentuan agar masing-masing membuat satu kebijakan dan kesimpulan. Unak sangat memilit. Kiado pengalamanku mar motor deh hutatakan, motor deh dok. Saya beli gitu siatar. Dongi mareri di parapat. Mau lalu kamu parapat di son, tarsomal di parapat menggaris mangga. Iberengin atau dokter saya motoria lah di sidop mangan, baga mangkaon. Badungi itu hormat 2 kilo. Alai dung merdalam motorongwa saya itu si rohana tu mangkai. Baru makan dapat ayah walang mamangkaon ni narohana. HP dibuka ibana mah, jalan ibana dibuka ibana sada itur gilohun. HP nak kini pamerangan ibana si luar begak. Saya ada dope, dak sanga kalau dibayar gilohun terpiakon. Ibu ke sana naik. Dak saya dari bana narap dohot hami di bagasa motoron, hola dibuka na paduahon itur gilohun busik mai. Idaus si luar begak HP gilohun. Salah memilih. Bahkan salah menilai. Mangga yang kelihatan dia segar-segar dari luar, tapi busuk. Terhirim. Jojot do hita songoni. Natoras peolo do songoni mangadopiak ka anakon. Terhirim mau. Huajari ho, hupodai ho, huaraho ko, HP songoni mapangalahom. Dan hal-hal yang lain. Alanido adorang somasa kana masai songon na binagabagahon ni Tuhani di pahot matunasida si pamiliton nasida si piliton nasida Tuhan ulua do mana Tuhan makowan Tuhan tuau do mana Tuhan matean ido ma nakin dia ya saplonomi sahat ro dia 20 asatakas nasida molo hangulua do naik tiano muna adong ma paling tidak tolu naik kosi hangulu honomu ahamai maka holong Jehovah mengasihi Allah dengan segenap hati. Jala odo pangaripunon ni patik naung jinalon si Musa ado rakso sahat do pinasida tu ingananon imana di dulu Sinai patik parjulu sahat tu patik 10 dan melua persirangguton ni napinili ni debata di bagasak kolong ni roha. Ala itu prioritas. Orang-orang yang terpanggil untuk mendapatkan kehidupan yang sebenarnya dia harus berpayung dan hidup di dalam cinta kasih. Ala itu asa hanguluan, nasuan, namian di bagasangulumu, iko kaholongmu jauh pada batam. Dalam artinya tidak hanya sebatas teoritis. Di dalam memaknai apa itu kasih, apa itu cinta kasih Allah. Tapi soal praktika kehidupan dimanapun dalam konteks apapun. Asal nak kola pamangan madok holong. Aisyah ada songoni dokat jujur realita ni portibion. Adorak poso pajupak kita ala-ala batak do ito holong doroh aku tuh ito inna. Baru halak jawai idok kulo trisno karo kowe. Roh halak Inggris idok I love you. Rohala Jerman madok libidi. Rohala Cina madok. Rohala Cina. Wo ini wo. Gudang ni para kata ni. Alehola satu kini ni sangobas ni songona lugu mangulus. Dimulai na idui. Dak songoni di debata. Songo dia do najinu jalan napinilin debata ikom manotong makaholeng debata dan itu hanya dinyatakan dalam perbuatan sikap aitor manguru manon didok musena mangiut lau mangaraduti patikna aturanna uhumna aidang boy halak madok makaholongi debata dang diulahon dak saurdot
Tidak setara bagaimana dia hidup di dalam melakukan perintah, ketetapan atau peraturan. Halak na mangulu iko sayolo do ibana manuluton madalaton mangoloi. Tidak benar orang mengasihi Allah tapi jiwanya, perlakuannya pemberontak. Di tengah-tengah kehidupan keseharian. Ai sama-sama hidup di tengah-tengah di parsaurata. Hataridani pabainan natu di batadwi. Songonan ni tuha tatu Yesus. Songo dia nabi naimu tu ada nak memeton. Natu eudui. Realita kita bagaimana kita mau mengasihi Tuhan yang sesungguhnya itu kita nyatakan dalam interaksi. Bagaimana kita bersekutu, bagaimana kita beraktivitas dalam keseharian. Jala didokna patulun ikumar parange di dalanna. Bagaimana kita hidup, berperilaku dalam setiap jalan Tuhan. Bahkan anak sekolah minggu juga selalu menyatakan di dunia ini ada dua jalan, lebar dan sempit. Mana yang kau pilih? Manang buhapi ate, realita tidak kolan alani dunia sekuler. Sebagai manusia, ya pastinya kita mencari jalan yang lebih benar. Omat di parata-rata tuhata, songot dia mahita di tonga-tonga ni unang gabiadok panol solion sogut teduan. Dina taula kaulau nidak saurdo tuna di rohatai hapena salama milik do kita. Taingot do pihatan ala batak madok hati hai sahat rodi nuaing tinalik bulung sihupi pinar saong buluk sihala. Unak sumol sol dipudi ala si pasingot naswada. Nuaing hatani di bata nama notong sai paingotok kita anggo kadimulanai dangadong bay hola ditiki di bona pasogi do hita anggo di sinuaingon dangadong may partikian paingoton. Masing-masing sudah ambil kesibukan, bahkan orang tua sekalipun mungkin tidak sempat lagi untuk saling mengingatkan. Alai nuaing Roma hatan di bata jalan marpadinya dari yodo di bata songo dia mari bata namar nigo pada nai asa marhite iko jowoku langit sadarion dohotano gabesiti dangiku. Artinya Tuhan juga menggunakan bagaimana ciptaan itu menjadi saksi tentang perilaku dan perbuatan kita. Apakah memang benar hotdo dikacing-kacingna, hotdo digulang-gulangna. Dia kapangoku honot tataringo tu pabainan di bata. Dinaong tapilit sada keputusan na siap dan memang harus siap untuk resiko yang harus kita hadapi. Alai unang gabe sumol sol dipudi. Alana diantisipasi di bata tutonga-tonga di bangsoi maritisi Musa. Anon duk sahat tamu ditano bagai-bagai adong do disi akabangso naso manada au naso manada di batani nasi Musa. Adong amori, adong gergasi, adong jebusi kanani do kelanasing. Totudo boy do gabe habar, boy do dang hot. Panadau muna, pakka holong muna di bata. Ido ban gabe diulang Musa ayat 20. Jadi artinya di ayat 10 nakining ngadi patu bigeu di bata songo dia nasida lau mangulahu pamilitoni alai di parata-rata di Musa diulang-ulang. Song kata nelak batak madok mula-hulak songon na mangusa botohon. Artinya itulah salah satu gambaran bagaimana kita yang tidak pernah luput dari nasihat-nasihat melalui firman Tuhan. Allah hola kata ni di bata dua kamang kainang. Naboy pahotok kita lau manada mangatusi songo dia hita di tonga-tonga ningguluon madalani pardalana ninggulutai unang salah mamilit. Ala molo hola sia dirita do hita, molo sia pikirata do hita. Pasti do terbatas. Bahkan do hono tadang boy songon nata hirimi di ujungna. Alai molo sia debatado jala songon na pinasahat ni debata tupahanna jala lehononna tu hita akan hobar di ngulutai di sima hita taruli di gacang ni umur. Ai ido sasitongna di pagubarkod di bata. Dia 20 di dok. Ai ibana hanguluan muhian dohot pagacang umurmu. Sudah do hita mabuasa teh di gacang ni umur.
Anggo au memang jujur saja rak pola lomor aku gejang umurku. Alana saya dari dua mulai sehat memetokku saat rodin waing gok dudusa di ngulukku. Saya martaban no umur buse bata-bata dusa ati bohado. Olak ni naku kirimi balai rupani gabi aruk pengampunan. Ala huboto ku antisipasi lam tabba tahun tabbaru hajahaton. Jala hudok ma dak pola na egoisau. Na marus babai dur panu ko barang guhamu akasigat jang umur matokan ala memang itu cita-cita ni alak Batak. Kasigat jang umur. Agia lapa-lapa asal mari torun subuon, agia malapalap asal mari parnguluon. Lau sada-sada pita hokosani. Argadwe. Bagai-bagai di Batak ko bartu pesal malion 70 tahun. Haroi tong doku pangido bonus na olak ni 75 tahun petaho. Saya muruk dengan tajau nami malah dokko ni. Unak pa julu-julu sakak ni Tuhan ni na tuaw. Kau pun ngagajang 75 tahun. Nikku dorupan ni. Lam huparrohahon lam matua jolmai. Lam tardudun di bagasa kagaleon. Mulak songodak denak ikulu jageleng doa kalan na asing. Ima para singata. Natorasta do marmudu-mudu hita anak ko 10 boy. Alai saya natoras 10 anak ko dang mampu marmudu-mudu. Marsi bebel-belian. Tuho majo makon, au nang maju tuau. Tuho majo ina, au nang maju parumai mon dang boy songonon ina, pahupun dang boy songonon. HP hita mama boto. 10 hita teh lah memang hidu na julu kan. Marana 10 pitu marburu saplonom. Gadu-gadu nasi lidung tu gadu-gadu nasi poholon. Marana 10 pitu marburu saplonom. Kana gebi. Ido. Jailah sadia manang piga pehita anak koni netua-tuata. Mampu netua-tua marmudu-mudu ngulut tamari tiasin orang di Bata. Alaidung tipak mangulutai gajang mau umur netua-tua partutuhan mari geleng na. Gabi si sada-sada mah. Mekelisi kapataran matangis di siabunian. Mau liate, molo saya dong do perohannya kaya anak kot sumarihon natorasna. Ima persoalan. Alai molo hubereng, molo olak ni 70 tu 75 tahun. Tu guru pe berkau mamang paditar sotane paciun nama posodo pe. Amang paditar situ pul neng apa ciun posodo pe. Baba olak ni 75 maratong. Alai semehitan wang nang lobi umur 75 tahun. Boharo pakilalata. Itu si pangano punga terbatas. Ayang go dimulai nai sapan cipita ho lomok-lomokon. Banggon waing apalagi katuran ni dokter dang buyan langono dang bah. Audak pula nama dok dang nagabi maralo to ka dokter ai bahasan di Batadui. Alai paling nganti dua boleh dokter songono. Iya hatan di Batadi ngoloi hatan di dokter pa ulului niku. Gabi marga hatan dokter. Walaupun itu cara Tuhan juga menggunakan para dokter. Alai gabi biar kita tu dokter sian tu debata. Ido na jujut membuat kita apalagi dong lemah dua kita lamorma terbatas mah. Ido ban nunga hutaringoto no tua pungmu si Abraham, si Ishak, si Jakob. Neng leonon natu nesida. Dinda. Artinya mewariskan nilai-nilai bagaimana sebenarnya Allah yang sesungguhnya untuk tetap dipedomani. Jalan yang utama, pilihan yang utama daun kan asing. Soal hanguluan tang dihajol maun. Molo pejol mai mangido tu hatta do. Ibana dok jolma marsakap dalanna. Jahu bapa tutulakana. Udok nakini pangidu aku deh. Jarak pola hurarati tu akalan asing niku. Alana saya huwidaru amak kacik nai. Molo tarsor marsaur hamidu akalan sia di huriatta. Saya hupai ida ma. Amak tahe. Sudidu hita makawas umur ragacang. Hape dun gajang umuron. Bahola sahi ma di buah-buah. Hola tihas ma di buah-buah. Ayo dia dong. Benda tu di luar katan di Batam menyemangati nesida. Tarsongoni marupani. Alalido akamang kenang di bagasa perdalan nguluton moloron wa ikatan di Bata paingoto kita songon dimulai si Musa patol hasoni itu tonga-tonga di bangsoi asaido mabonda sida
Tu bagasa sada pakirimon na mangulu. Lau suhut manuaton holong ni roka. Ala ido nahot. Si Paulus madok tulu nahot. Haholongon. Pakirimon. Dohot hapor seaon. Si tulu sadaiho desong batu dan merdalikan. Dan itulah yang menjadi ketetapan aturan Tuhan yang harus kita lakukan hari demi hari. Di ganup obas, di ganup tiki, laho mangaleu gugu tu ita papirho todita. Madalani pardalanan ni nguluon, dungi gabita ruli mahita, ala nunga di pahok di bata, tu hita pajuoni, ala taruli hita, dak salama milit behita, di pajuon pabiliton di bata, ala gabi margugu mahita, nakpe. Gudak ta adopi akana masa, bahkan di sada Musa 30 saya di 5 Musa 30 sadai roro pehatan di batama dok pirmatodim jalamar sihohot dikuatkan karena mereka terpanggil untuk melakukan bagaimana amanat Tuhan sebagai sumber kehidupan. Alanido dihamunak kamana minanami boidolas pinaubuhon naktu amang padita nanaing borhat amang padita barita makubasi ulaun naik baru na somal molosia Jakarta tu huta malubu-lubu do tarotok na sia kuta tabba semangat na ala song dihiad do pengalaman ko heradus do ate bah bohana mah HP danak naik songonot do tak kalana asing pirmato dini karena poson itu hatta manang di dia pe hita ala hidup paju tu hita au pe radido tarsong di rupani akana tahat dakon nata parhatopot taringot tua ka ulau na pinasahat ni huriatta marhite idukta margugu manang na AHP natakas hot konsisten di paju pemiliton di debatana tu hita ay song di do na mangulo marsorik-soring do ayang gusudido ibu na pasugit anggo sudedo di tano perserahan badang mungkin nga adong dia aturhon ruhuti manang nasongo dia pi pardalana lau songido nang di inang padita borsitopul batong do hono ropane baselamat datang mak kebetulan khiado hamira mangula do paditaong ibeligi itapahan tau 10 sia tu 2000 saya ada marai mol solupa. Jadi laus ya kami muserap sa distrik di Deboskap na sidai Bogor au di Depok narap pinaikuti rupani namar lapatan ya boido ala di dok lain lubuk lain ikannya dak saidus alai manang bohape di bagasa pajudo pamiliton debata unak tarkirim ipapiliton debata tu hitan waing Tuhan yang menetapkan adanya SK itu adalah penetapan dari Tuhan yang harus kita jalankan dan itu untuk hatuaun, untuk kebahagiaan, untuk kesenangan kita. Laho mangului pajuon ni debata. Ipasu-pasu tuhatai pargugui mahamu, mangulahon ulauni di tonga-tonga ni hurion, lau songoni nang diamang padita, abarita, di pasu-pasu tuhata mapakubasion na namunay baru, takas do pinay hutihut, songod dia hamu di tonga-tonga di pakubasion ni di hurion, basong do na tua-tua do sineng neng huru-huru silan-lan itu bah akada dana pirangarong na marungutugut nama kurang nama tua suliru marlasi roha berkau kamuan non ido kan basong na suara bah ido kan begitu dah jadi ido harapata ay manang bo HP di sido pajuota olah nido makanya orang bijak mengatakan gajah mati meninggalkan gadingnya manusia mati meninggalkan budinya kita belum mati tapi dalam perbuatan itu amang ditikia manga padita barita di son soi nama dengan na ulina alai bangunang matong beko barita lapirang ludah ai didok barita lapirang mardaka bulang bira barita nya kana dengan tarsar rodi dia ido nek songo dido kita ala tu barita nauli do kita di pakobar Tuhani di kita kapartona termasuk ma au nuaing napasahat tok katan itu hataon i pasu-pasu tu hatta masudi ruas ni huriata HKBP sutoyo on niluhon mata padita tokotoro prapdot kadong padita sehat sepikir satu kasih dan disitulah sumber sukacita. Paulus katakan dalam Filipi 2 ayat 2 hendaklah
kamu sehati sepikir, satu kasih, satu Tuhan. Sempurnakanlah sukacitaku na. Asa songonido mangakarap tugicang manipung rap tutoro sisa hata sauluan. Tuhan Yesus memberkati martang yang mahita. Mau lihat tema Tuhan nungataruli kami di hatam. Ditugu-tugu tu hatap kami. Asa takas kami mangulu di bagasan pamiliton nasitong. Tuhan ngulu adot hatuaun. Unang matu hamati adot hamakuan. Asa siani boy kami takas makaholongi ho Tuhan. Mangadaduti patikmu marparangi dia ke dalammu. Siani mahami Tuhan. Boy makirim di pasu-pasu madalani ngulunami sahat roditikyon. Huhala cok kami dua sini roham marhiti huriam HKBP na mangabain akapar kusorat ya ka pangulani huriam akapar tohona patita di akapar tikian nasalpu mar 3 tahun dipakai horo di parar horo na posom amang padita esro na barita rap dohota kadongana ni uluhon ya mata padita sot makuba si huriam di HKBP Sutoyon resort Sutoyo. Dungi borkata mana sida muse lahu mamarita kon barita naulitu ngana pakabasion na asing di distrik Tanah Jawa. Lau songonido nang naposom inang padita ragima borus topul na salelingon makubasi huriam di distrik Medan Aceh. Nuaing di pahusorho muse makubasi uloni tu huriaon. Sudinai songon hataridan ni asini rohamdo. Babua di papili tokodo kapar dalanan ninguluisi halat conon nami borat manang naneang alaya la pajuwo mude pamilito mude ikolas dorohanami bi lahu mangulahoni jala ido pinataridam dohot nan yokon ni huriam di bagasa sadarion pasu-pasu ma na borhat dohot keluargana makobasi ulon na baru songoni na nanaing ojak mangudutia kauloni asa di bagasan pasu-pasum markugu jala tau mangulahullah siroha pasu-pasum munang sude ruas ni huriam di HKBP Sutoyon mulai syada dana name met sahat rodia kana matua asini roham totong majuluan ni ulan di tangan do pikiran nang akka parhubasmu akka parhaladom namartohonan dohot na somartohonan nasay mameleho dirina lahu pauliulihon paturehon huriam dingananon pasu-pasu mana sida saluhutna atong sahatu homa dekto dinami Tuhan molo tungadong akaruas ni huriam na subuh huwari kami akan natardudu di bagasak kagaleon say hom mangalukuku natongo di bagasan kaparubatan parsahiton adong na di rumah sakit manang di jabu nabi hodo pada na sumurung pasatami na sida tuho Tuhan saya dauni mana sida di bagasan panupahyommu marite ubat si pangano do tangan-tangan di para medis dohot akka na mungkin marukil tardudun di sijaman di tangan dabu-dabu dohot akalana asing sudah nau pasatami sadok di perdalanan ni huriam HKBP Sutoyoon asa homa totong nama merupahi mamasu-masu di bagasa kasadaun marroha marhite-hite holong nasiakui songo pajuo mutu kami di bagasa tikion naik takas kami makaholongi ho marhite-hite khatam doho papainan nami sahatu ho mahami urasi dosa pangalasun nami mariti Yesus Kristus husobau kami dan pengeduan nami amin. Mari demahita laos pasahat peliata. Jesus,
Urian itu kata, nuaing masuk mahita tu acara, papor haton, dohot macakon, partita fungsional na mangula di tonga-tongan huriata. Mari de mahita parjulu sia buku de nomor 807 ayat sada la soromano 7 lamang partita Esron, dohot inang 7. Urian itu kata, saunari naik pabor hato tama sian HKBP Resort Sutoyuon, ima amata padita Esron abarita MDIF, gabi padita HKBP Resort Nagujur, Distrik 24 Tanah Jawa. Hobar tu surat keputusan ketetapan pimpinan nih HKBP. Alani tabiki majolo dijakahon surat keputusan ketetapan nih Epurus, taringot tu parpidau nasida amang padita kepala bidang diakonia distrik. Surat keputusan ketetapan nomor 549 garing PDT garing SK garing 05 tahun 2025. Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Piara Jatarutung menimbang tugas panggilan pelayanan sesuai dengan Alkitab, Konfesi HKBP dan aturan peraturan HKBP. Mengingat aturan kepersonaliaan HKBP 2023 dan PPKU 2023 memperhatikan tugas rapat pimpinan HKBP tentang mutasi pelayan penuh waktu. Dengan doa memutuskan menetapkan nama Pendeta Esron Ambarita MDIF, nomor induk pegawai 2013051 05081971 tanggal lahir 05 Agustus 1971, dahulu pendeta fungsional HKBP Resort Stoyo, terhitung mulai 15 Mei 2025 menjadi pendeta HKBP Resort Nagujur Distrik 24 Tanah Jawa dengan ketentuan A. Menjalankan tugas pelayanan seturut dengan firman Tuhan dan senantiasa menghidupi poda Tuhonan. B. Menerima belanja pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran sesuai dengan nomenklatur dan nominal yang telah ditetapkan. C. Kenaikan belanja pokok dan tunjangan lainnya ditetapkan dan dibayar sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. D. Memastikan updating database jemaat online setiap saat di semua aras pelayanan, distrik, resort, maupun jemaat. E. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan dilaksanakan. Petikan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Ditetapkan di Piara Jatarutung pada tanggal 9 Mei 2025. Huria Kristen Batak Protestan Epui Eporus HKBP Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST ditandatangani dan distempel. Lampiran surat keputusan ketetapan Eporus Huria Kristen Batak Protestan HKBP nomor 549 garing PT garing SK garing 05 2025 tanggal 9 Mei 2025
Dahulu nama Pendeta Esron Ambarita, Master Divinity, tanggal lahir 05 Agustus 1971, jabatan Pendeta Fungsional HKBP Resort Sutoyo, tempat Sutoyo, Distrik 8 DKI Jakarta. Sekarang jabatan Pendeta HKBP Resort Nagujur, tempat tinggal Nagujur, Distrik 24 Tanah Jawa. Huria Kristen Batak Protestan, Sekretaris Jenderal HKBP Pendeta Rickson M. Hutahayan, Master Teologi, ditandatangani dan distempel. Hamu Pendeta Esron Ambarita, MDiv, nunga dibagi hamu surat keputusan ketetapan Epurus, taringot tu parpidau muna tu ulau nebaru. Alane paborkaton nami mahamu sian resoton. Di bagasan guardi di bata ama, anakna Tuhan Yesus Kristus dohoto di perbadia. Di pasu-pasu, di dongani, jala di pargui Tuhan di bata mahamu, lau mangulahon ulaun na pinasahat na Tuhamu. Amin. Martangi yang mahita. Mauliati marohanami di huali Tuhan di bata, di sudi dengan basam, dohota sini roham na totong mangaramoti pardalanan ni ngulunami na kuryam. Tarlu mubima na manugunugu na posom. Padita Esron Ambarita MDiv makubasi kuryam HKBP Resort Sutoyoon. Pasu-pasu mana sa pakubasun na sida na sa ilaon. Asamar parbuwe na denggan tujuluano di tonga-tonga kuryam. Bailas ni roha di hami. Tarlu mobi bayan kasang apot di guar muna badiyay. Marhite guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Raja ni Huriyay. Jalo ma tangyang namion. Amen. Marede mahita Mose sian buku ede nomor 467 ayat 2 Laus Roma 7 lunanaing ojak. Hamuna ruas dohot parhalado di HKBP Resort Sutoyoon. Sadarion ojak konoma padita fungsional HKBP Resort Sutoyo. Distrik Kuala DKI Jakarta. Ima inata padita ragima Hasiani Sitopul Sarjana Teologi. Hobartu surat keputusan ketetapan di pimpinan HKBP. Atau tabiki majolo surat keputusan ketetapan di pimpinan HKBP Taringotuna Sida. Surat keputusan ketetapan nomor 548 garing PDT garing SK garing 05 2025. Epurus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Piara Jatarutung menimbang tugas panggilan pelayanan sesuai dengan Alkitab, konfesi HKBP dan aturan peraturan HKBP. Mengingat aturan kepersonelian HKBP 2023 dan PPKU 2023 memperhatikan tugas rapat pimpinan HKBP tentang mutasi pelayan penuh waktu. Dengan doa memutuskan menetapkan
Nama Pendeta Ragima Hasyani Sitompul, Sarjana Teologi. Tanggal lahir 28 Maret 1974. Jabatan dahulu Pendeta Fungsional Resort Medan Kota bertempat di HKBP Kemenangan. Terhitung mulai 15 Mei 2025 menjadi Pendeta Fungsional HKBP Resort Sutoyo, Distrik 8 DKI Jakarta dengan ketentuan A. Menjalankan tugas pelayanan seturut dengan firman Tuhan dan senantiasa menghidupi poda Tuhonan. B. Menerima belanja pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran sesuai dengan nomenklatur dan nominal yang telah ditetapkan. C. Kenaikan belanja pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. D. Memastikan updating database jemaat online setiap saat di semua aras pelayanan, distrik, resort maupun jemaat. E. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat ketetapan keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan dilaksanakan. Surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Ditetapkan di Piaraja Tarutung pada tanggal 9 Mei 2025. Huria Kristen Batak Protestan, senama Eporus HKBP, Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST, ditandatangani dan distempel. Lampiran surat keputusan ketetapan Eporus Huria Kristen Batak Protestan nomor 548 PDT SK 05/2025 tanggal 9 Mei 2025. Dahulu, nama Pendeta Ragima Hasyani Sitompul, Sarjana Teologi. Tanggal lahir 28 Maret 1974. Jabatan Pendeta Fungsional Resort Medan Kota bertempat di HKBP Kemenangan. Resort Medan Kota, Distrik 10, Medan Aceh. Sekarang, jabatan Pendeta Fungsional HKBP Resort Sutoyo, tempat tinggal Sutoyo, Resort Sutoyo, Distrik 8 DKI Jakarta. Huria Kristen Batak Protestan, Sekretaris Jenderal HKBP, Pendeta Rikson M. Hutahayan, Master Teologi, ditandatangani dan distempel. Hamu Pendeta Ragima Hasyani Sitompul, Sarjana Teologi. Nunga dibagi hamu surat keputusan ketetapan pimpinan HKBP khobar tuatura dot peraturan HKBP atau nama nukun mau nuaing tu hamu dijoloni Tuhan Yesus Kristus Rajani Huria jalan apuna huriai dohot dijoloni akadongan na pengudison naolo do hamu mameleho dirimu na mangadaduti ulauni khobar tu aturan dohot peraturan ni HKBP naung binege munai Hamu Pendeta Ragima Hasyani Sitompul, Sarjana Teologi. Au mewakili Preses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta atas goar ni pimpinan HKBP. Huojak komahamu gabi Pendeta Fungsional HKBP Resort Sutoyo, Distrik 8 DKI Jakarta. Di bagasan kuan di bata ama, anakna Tuhan Yesus Kristus dohotot di Porbadia. Sai didongani diramoti jala diparkukui mahamu mangulahon ulauni asamar sangap guarna marhite-hite pakko besiomuna. Amin. Hamu ruas dohot parkalado ni huriata na di HKBP Resort Sutoyo on. Jakon hamu ma inang Pendeta Ragima Hasyani Sitompul, Sarjana Teologi di bagasan kuar Yesus Kristus ulu ni huriai.
laos tangya ko kamu ma urupi hamu nasida asama jadi ulon nasida di tonga-tongane resoton. Atong martangi yang mahita. Alai Tuhan di batama nami marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami Raja jalana punah huriai. Mauliate maroha nami tuho jala pujion nami kuarmu. Aidang di palwaso huriam somar parmakan. Alai sai di pabakito do akan aposom na burju. Jala naolo suromu mamaritaun khatam. Nunga di paujako inak patita ragi makasian sitopul sarjana teologi gabi patita fungsional HKBP Resort Sutoyo distrik Walu DKI Jakarta. Asi maroham lehon matodim nabadiai parsahalai jala parbisuhi asapolin baritam naulii di baritakon lehon do pason hagugon dot hiras niroha mangararuti sude ulau di resoton. Amin. Laos pinasahat mapartikianon khobar tuat carata madot marata partadiga ma mangpadita esron 7 lumamu. Ya, hobartu parti kiata ala 5 madukatan non, ala rong rupiah acara duk selesai acara minggu tahun, jepek-jepek mah dibain, temang. Nah, mulai temak. Bos marohamu nasope. Horas mari ita saluhu na. Nau hormati kami amang preses distrik Walu DKI Jakarta na diwakili amang Padita Manalu suang-suangoni nang rombongan nasihat distrik. Na hormati kami amang Padita Resort HKBP Sutoyo amang Padita Estoga Torop. Na hormati kami saluhna dongan Padita na mangula di Resort Sutoyo on. Na hormati kami amang inang situa di Huriata HKBP Sutoyo. Jala na hormati kami na huhaholongi kami saluhut ruas ni Huriata HKBP Sutoyo on nang saluhut akka seksi do kategorial. Suang-suang do na hormati kami inang Padita borusitopul do amang ate do keluarga. Jadi ala jopok-jopok do ina perjodoh maba utusan si anak mate jopok. Nah Horas mari kita salutna. Mandok muliate do hita tutuhatta debata alapar dengan ni basanai dohot asini rohana bo hita marpungu di bagas joroon lau memuji dohot pasangapo guar ni Tuhani. Jadi sian hami mewakili sian anak arung tolu do hami au masyakangan si pai dua lagi di Medan dang boy rap dohot dison dohot si apudan nami ima tolu mahami tubuh ni dabang dainang. Jadi nai hina golongan nami sude amang inang Pandita dohot sude amang inang Parhalado dohot sude paduan suara nang kategorial di HKBP Sutoyo nang saluhutna ruas ni HKBP Sutoyo. Di son kami mandok moliate di persauran marangna di pelayanan di damang dok dainang kurang lebih 3 tahun dengan do sude jala uli jala saunari di Pabor hatamu damang dok dainang lau mangula di inganan naib baru ima di HKBP Nagocor.
atik pe godang akan nahurang di tiki pelayanan damang dohot dainang di HKBP Sutoyoon marpanganju marohamuna maafkan masude aka nasala dohot nahurang di damang dohot dainang nang keluarga pe. Jadi tu damang dohot dainang tangyoko kamu hami asa sehat-sehat terlumowi tu damang dohot dainang lau makobasi diinganan ne baru jala amang dohot dainang dohot dongan aposo bulung pe saya sehat-sehat mah gajang umur jala saya boy mah hita baju pangusai di tiki nanaing ro. Jadi hati parpudi sian hami napuran tano-tano ma ina marsi ranggoman nang pe badat pada udau tondita ma marsi gom-goman. Mulai hati ma dihita saluna horas. Horas ma dihita saluhutna. Maulate ma dituhata nang maulate ma ditunga-tungan ni huriata saluhutna ruas ni huriata HKBP Sutoyo. Perjolo sahali nahormati hami amang preses nasian distrik Welu DKI Jakarta. Suang-songoni amang pendeta Manalu dohot amang pendeta rombongan nang dohot inang dison. Nahormati hami amang pendeta resot toga torop dohot inang. Suang-songoni dohot nahormati hami saluhut na pendeta na adong na melayani di HKBP Sutoyoon. Nahormati hami suang-songoni aka seksi punguan kor punguan ama huria dohot punguan ama inang perempuan dohot punguan paduan suara eklesia. Dison mandok hata mahami sautik imah hata perpisahan hata parpudi siak kami. Nang suang songoni saluhutna ruas ni huriata HKBP Sutoyo mulai sian sekolah minggu sahat tuna poso bulung. Jadi dison di pelayanan nami takasdo 3 tahun mahami pelayanan di HKBP Sutoyo. Tung masay denggado amanginang parsaurata di bogasan na 3 taonon. Lam toktongdo semangat di pelayanata di nasalilingon. Terlumobi di dongaku ina parupuan. Selalu tung masay tabo di persahabatata doh di tonga-tonga ni punguata selalu doh hita kompak. Jadi dang halupakon hami inang di dongaku aka parupuan alay toktong do mangido hami asa toktong tang buat kamu di tang yang muna hami melayani di Huria HKBP Nagojor. Suang songoni disaluhutna ruas ni Huria toktong ma buat kamu di tang yang muna hami. Hami pe toktong ma di hutang yako kami hamuna di bogasan hahipason dohot las ni roha jalo hamuma aka pasu-pasu nasihat tuhatay jala ingot tamu ma hata nabadiyay siya kami ba asalam tumajuna hita Huria HKBP Resort Sutoyo. Jadi godang amanginang aka kekurangan nami di pelayanan nami di nasalama 3 tahun nang diaka pakatayon nang dipambahenan salut na matehe amanginang mangido hami tu pamuna asa maapok kamuna ma sebagai sarohamuna ingot tamu ma akan nauli na denggani. Jadi songon hata ni natua-tua namando napuran tano-tano man na rangging marsiranggoman
nang pe badata padaw-daw to ditema toktong marsigom-goman. Mauliate ma. Jadi sasitong na dang hata perpisahan nate. Holan hata pamit do hami no aing. Pamit alani tugas manang permisi. Mauliate ma upasahat kami atas nama keluarga tu saluhut donga padita na mangula di resoton suang songoni dongan situa suang songoni nang saluhut na ruas ni huria HKBP Sutoyo di gadung sektor suang songoni nang diakka paduan suara punga nama huria songoni parupuan nong disima ina Hanna parari Kamis ina Maria suang songoni nang paduan suara eklesia. Nunga tunggodang akamang akainang akan nauli nadinggan nau kujalohami saliling marsaur marhubas sami tongani kuriatta HKBP Sutoyo on nahurang lubi 3 tahunon. Alani disaluhutna akapak keboson nami gudang do nangakana humurang. Gudang do hagaleon nami tang sikop bui tarulau kami i. Alani upangido kami ma alaneng borhak mahami madapoton huria ni baru dan yang siubasan nami songon nani dok ni hatani hala Indonesia. Jika ada jarum yang patah janganlah disimpan di dalam peti. Ya kalau ada kata dan pelayanan kami yang kurang berkenan mohon janganlah disimpan di dalam. Jadi muliate maka mga kenang disudi aka parsaurata molotung pebor hatami mangulau-ulau te tinggal hamurison sehat mahamu sehat manak kami. Jaladohonan nami ma jikalau ada sumur di ladang bolehlah kita menumpang mandi. Tuhan akan memberikan kita umur yang panjang, pastilah kita akan bertemu kembali. Asanapura tano-tano menna urak neima rangking marsiranggongan badat tado pada udau alai totong mahita tangiang marsi tangiangan gudang do ibek kamulas ni rohana milubu biak ka seksion pungua nama ate nang salu ruas ni huria do akka di sektor lau subegi naking dititing tong do pele honom mutali kasi tu kami alana tali kasion dangolo putuson kaniro noy kaniro le hono mudo pe ngelek kamu jadi ale nang peso saha do pe wa mulate hok kami meyate jadi ngadi pasat tamu tu hami tali kasi songon patuduhon holong ni roha alani do honon nami ma asabago de na marhal to dulu mayanggo na marubean horas mahami na majalo di pasu-pasu Tuhan ma tubuh ma dia musika na mangalean. So ini memang pares nami atas yak kami. Muliate mak. Muliate mak di hamang perdita esro nambarita daud keluarga. Ima hatani na 10 tahun jepiki dunia nate. Udul mahal amang. Nuaing hata patujulu sian inang perdita ragima hasiani stopul rab daud keluarga. Tujulu mak ala inang. Horas madihita saluhutna akamanami nanami suang sonin ang parhalado kita namar pungudi bagasa lasti roha de tikyon tu hita saluhutna kamang do tamu kainanami di naung oja kami nakid di tonga-tonga ni huriata adong do pepataman dok tak kenal makata sayang alani asahu patadda hojo diri nami tuhamuna saluhutna tung penang di jahahon nakin alai dang mga dokbo hidope nuay nga madokbo hiyam ni Tuhamu
Nani jahanakin patadaw kami madiri nami. Goarhu pandita ragi mahasiani boru sitopul dainang pangitubu boru tambunan marhuta di padang sidempuan jala ala nang marhasoho tanau tu amang marga simajutahon pasti adong do dainang musetaba dainang simatua boru siahaan na tumubuhon amang simajuta na mga lapaw. Ima partinada nami jala marhutama na tua-tuay damang inang simatua di huta cinta dame. Di basa-basa hotu hatama sada dana bawa di hami ima si Petra Octavianus Hamonangan nuaing marsikola kuliah dope di semester 5 dope ibana. Jadi lasdo rohanami di baik kamu akan menginang huidahami lasdo rohamu minar-minar do bohimu sude bacako kami. Hami pega belas marohanami alalas rohani naman jako kami. Alanitung takasma tapatuduhon parbueni parsaurata tujoloanon. Naum marga masih haholongan songon holong di Tuhan ta Yesus Kristus dihukupi holongido moluadong pe hahurangan jala lumobi masih tangyangan masih urupan ima parbueni parsaoran itongatongan ni huriana na hinirim ni Tuhata jala las rohanami di bagasan tikion alarapdo di tonga-tongata nuaeng baris 1, 2, 3, keempat di sodo hahadoliku na Rosian Depok o Simanjuta kakak nami boru tarigan di sodo nang kakakku boru siahaan naro na di tonga-tongata jala yanakon nami pe anak nami doho boru nami di sodo tubuni hahadoli imasi Salomo Anggi dohot nanda songoni nang buru nami si Christine songoni nang ibotokku naro sian Bogor si tua de si Topul edaku boru si Barani baris kelima siap bangkon itokku na marjas na hitaman na Rosia Bogor. Jala di somu sedong aku yang tidak kalah pentingnya sarlene boru marpaung. Dong aku besti mulai SMP 1 SMA di Padang Sedempuan Rosia Bekasi ima nauli rupa naon na baju kuning keluarga dogoran boru marpaung. Jadi ditambah muselas ni rohaku na mangihup-ihup buse ima si adong dison mantan remaja na posobulung awang lumbat toruan doro boru na 70 rona sida sian inganan na sida tu inganan non tersonggok rohaku na kinhupikir dang boy rona sida alay se ingo na sida di parsaoran jala ditaba muse na mangojako kami di tikyon songon jamita nakin na didok ni amangi ima di Jolo Nasidahiyat doa tiki padita praktek di HKBP Tapahan ujui pidda muse tu kisaran kota pendeta pikar pendeta praktek tong di Paborhan sonari dung di distrikon di Jakon nasida mewakili nasida mangojakon mewakili amang preses jadi macailas rohanami di saluhutna. Jadi di ondohonon nami mauliate nang tu amang padita resort nami pendeta Estoga Torop doho inang macai dengkan sambutan nasida mulai rohami sahatami tuson pitor di papungu amang pimpinan taudo hami dinaro doho dinaborhat marpungu di bagas ni amang padita resort ima marlas ni roha hami
di jamu amang keluarga Pandita Resota doho inang naulilagu boru siregar dison. Mauliate hudo jalamat cailas go las ni rohanami sahatu son. Mauliate rohanami nang didongakku Pandita nanaing mangula di Resoton. Lumobi tudongakku parupuan namatsay lambok sambutan na inang Pandita El Boru Gultomon. Ala may solat sementara di bagas na sida dohami na dua malamon dung mulai sahat na diari Jumat na salpo. Jala ima si dohonon nami suang songinang rombongan na Rosian District akadong aku pangula mauliate ma akamang hamu akay boto nami tuhat tama pasadaho kita di distrikon. Tu amanami Pandita Ambarita dohot kakakku naulilagu boru si hotang ala si manjut tak kami kakakku dua to di partohonan marhamaranggi alai paduaho muse di partuturon kakak doho abang nami pos doroha di pakobasyon muna nasay laon numatsay bidang masih tangyang kita borha mahamu di bagasa padonganion ni tuhata tu palenan anam baru macay menarik nakin hatani amang Pandita tapu bolon sa sitong nadak kata perpisahan ala niya nahu pikirin nahu pahami di dia PHKBP sadado HKBP nagojor HKBP sutoyo sadado di tonga-tonga ni Portibion dan yakang idokan akang amang Pandita jadi masih tangyang mahita pos dorohanami molo sadatiki pajupak kita baik di rapat pendeta suatu ngadong nabuang muka iko pajupang ko Mekel Bedo ate amang Pandita tong dohita pajupang di kubu HKBP selamat melayani mak di amang tangyak ko kamu hami dongamu pangula na adong di sutoyoon anggia boy itambor-tambor itu hatta muse ima akan nani ulamuna marhite hami akadongam muna ima hata si pasahaton nami tu tonga-tongata naking marhusip anakon dung didok amang namanguluhon nakin na protokol dengar tu mak nggak usah mandok hata lagi nggak boleh panjang-panjang bapak aja deh bapak aja lah mewakili aku tidak usah ikut ninda nasida tung pesongoni hupasaha ma tu amang Pardijabu kepala rumah tangga nami Dokma Sautik amang. Shalom, selamat hari Minggu matuhita salutna amang inang las doroh nami apala di tikion ima di penjakonon nami hamu hami tu hamu saya tuhata masalutna nama masuk-masuk di parsorata ima di bagas joro ni tuhata terlumobi ima tu amang Pandita amang Amanalu na mewakili amang Pareses distrik 8 DKI dohot na amang Pandita Resot amang Togatorop dohot inang dohot aka pangula full timer na adong di resort HKBP Sutoyo dohot mulate upasat tami ima terlumubi itu aka parhalado amang situa saluhudna dohot inang dohot salutna mamuse ima amanami inanami damang do dainang nahualolongi hami setuatama na mamasu-masu hita salu na dohot na makorasi di bagasan haipason rap marsitanyam mahita amang dina di jakok kamu hami ima di bagas joroni tuata sadarion mulati mau pasat tami tuhita salu na amang inang butima. Mulia tema di inang Ragima Boristopul Rabdot keluarga Udulma.
Sunari saat mahita tu nama dukata sahalak utusan sian ruas ni huria. Tujuh luma. Shalom. Horas marita sudi. Na pinarsangapan amang pandita sa distrik Panalu. Na pinarsangapan amang pandita sa Manukalit, Francis. Na pinarsangapan ang magpadita pensiun si Topul. Na pinarsangapan sudah padita fungsional di Sutoyo. Terluwi na pinarsangapan di amang padita resort Togatorop. Sa luhut na hita tahaya di son. Parjolo tapasama hata maulate tu Tuhan. Alaburi pita rap marminggu di Sadarion. Ima di perpisahan do penyambutan ni amang pendeta Abarita do ito inang ng keluarga do penyambutan ni inang Padita Regina Hasian Sitopul. Siya kami ruas pasahaton mauliate ma di sudi pelayanan ni amang selama 7 tahunon. Gudang do di bay namang kanaringgan. Jalalas do rohani karuas. Ilayani amang do sudi dilas ni roha do di abok ni roha turuas ni hakabe sutuloyo. Iro na paling penting. Jadi jepek na madohon nami hata selamat jalan ma di amang Abarita do inang do keluarga. Saya di pasu-pasu Tuhan ma pakubason ni amang di Huria Resort Nagojor. Ba ilean hahipason jala sudah tercapai cita-cita ni amang Tuhan taman apa si kopon. Songoni di inang Padita na roh siya medan tu Resort Sutoyon. Selamat datang inang. Las dorohan nami di Haroro Muna Ro melayani Tuhan Gawe Resort Sutoyon. Jadi masih tamiangan mahita, masih las roha. Baik kamu las di rohani aka ruas pe memban las di roha do tuinang. Horas mari hamu selamat datang bergabung melayani di Huria Resort Sutoyon. Jadi songonima hata kami Songoni dok kondisi tua nak kani kalau marupasa dua mak padita baik kedokono do upasa te ay sope ay namalo do amang siya baritaw rumah ijuk minna maddo pakkor rumah gorga saya Roma dihita akka padita na bisuk jalalawap kata na bisuk Roma akka nama roha songoni mah hata siya kami hataon pasa tayo matumok protokol. Horas ba dito sudi? Mulati mamang, nuaing saat mahita tu nama dokata utusan sian parhalado alai tujuh marahal amang sudi las pasahato cendramata matu padetata. Tujuh mak sudi ke parhalado. Lolo rapat jong. Tujuh mak keluarga ni amang barita. Jong di som ita. Jadi sebelum dipatu pahami acara pasahato cindramata tu amang padita. Tu amang padita Abarita tongdo donon nami anon sauti hata tu inang padita buru Sitopul. Jadi las rohanami nang pe di kion bodonon nami borhatta mudang lagi bilas rohanami morhatta budam. Alai mauliate ma
di pasu-pasu itu hatta. Luar biasa doa Mang Pandita beritaon. Mutasi langsung antar pulau. Rotu Jakarta sia Sidikalang, sia Nomo sia Jakarta langsung tunado gujur. Alai selamat bertugas Mamang di Huriana Baru. Langsung itu Inang Pandita Buristopul selamat melayani. Molo Sutoyon berekamu manon. Wah Sutoyo. Alai na jelas kami pe unang terhirim ibain Inang. Unang jelah Inang pe unang pola terhiriman non. Bahasa ngandun dapi Sutoyon. Ya mergai amang Pandita amang parida simaduk kalit. Didokon molo hage bibistoyon song nama mereng dulu sinna dawin tumas ina maulina inna. Habe dung dijonokan gu do karabarabbe inna. Anggon wangi daung benang dak rabarabba be. Akataman nama nuang amang Pandita nami. Iman wangi Sutoyo luar biasa. Jadi marhitio pinasa ma tu parartaon lao pasahaton akka na hobartu mutasi ni amang Pandita Barita. Isi mamang luhon. Langsung Mas ya. Iya. Jadi itu dengan nami saudaun Pandita Barita do di Inang songon dalani huriai madok muliate di pelayanan muna na di bagasan na 7 tahunon lebih hurang ulilik sautik gua perjulu alidak sabar hopai mahona opeciun bulan naro bajikon pinaborha joko musi sonari bawa non nate di Batu Pahuriat tadu di songon kenang-kenangan nate ringkas maho mamakyo mulo marjamita asa ngoto Sutoyo jolani bereko buti oh Sutoyo nimote kah jadi Inang pe selamat melanjutkan pelayanan ala ido hita ade margati-gati abi pina juli haro tu Jakarta ipaula musi tu Sumatera nak pejude musi di bani Batu Jawa na ima songoni ma akka pelayanan ni alai sai marsangak magwar itu hatta di akka pelayanan nata Batu Pak las maruhamuna majaloon jala di pasu-pasu Tuhan mak nangaka yanak kota anak-anak kami ade ya na niuluhon ni siabanganon nate jeng juga boru nami sukses ya boru ya di dalam perkuliahan pasikop akalas ni roha jangan bikin bapak kecewa kalau kau ditinggalkan di Jakarta ya saya las maroham alani jalohamuma di bagasal las ni roha napi natupani huriata. Ya, sonari masuk mahita tu acara bimbingan dan arahan sianamang presis. Akamang kainang mangido mapami tak pola pasahatokku hata bimbingan ala na may wakili do sa namang preses mardumo ang kurang na mulak sen na tinggal ate jadi tepa ujung ma parminggota ala dong lopen non acara
ramatama si mano pinasahat pesan saya namang preses. Marete mahita sia buku de nomor 724 laus somaita jong saluhutna. Tuhan mengeluhkan berbagi Tuhan pakai menanti kikon memuji pasangan memuji pasangan tatangnya kon mapeliata. Ali di batama namin na di benua kicang, hodo karoruan ni saluhut, si leo-leo na dingkan, dohot na sauli bahasa na mauli utus. Upasahat kami masyan na nilehon mitu kami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na khusus di culum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huprak parkasya kami pilihan non, pati bulo na rajaonmu di tonga-tonga uriam dohot di portibion. Buhay marokan nami marhite iti tortim. Asalam utadahami gudang ni sililon mitu kami. Asalam kirkir kami madok mole hati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banua kicang, say pinorbadia maguarmu. Say ro maharajon, say saut malamoni roham di banu tongaon songona di banua kicang. Lehon matu kami sedarion hanguluan siap hari. Say sama dosa nami songon pansa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Unak kami tuki untuk pangucunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jalari ramoti Tuhan di batamaho. Di sodako Tuhan di batama buhina tuho jal asi marohana midaho. Di dopako Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaor hon madamena tu todim. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Jadi asa masih jalangan langsung madohot keluarga nih nang padita berstopul, amang padita barot bagi madison las Roma hita macalang nasida. Ya, kita nau Iya, tujuh luma dohot keluarga, tujuh luma inang padita barita,